haleluya. Mu gihe cyawe hari igihe cy'Imana, ariko nawe ukwiye mu gihe cyawe uri kurakora iki? Mu gihe cyawe hari icyo ukwiye gukora mu gihe cyawe. Manya wo maze iminsi ufise ubwoba bwinshi, wumva n'impemu y'urupfu, umwanya wari wose ubona umenga hari ikintu cy'urupfu kije mu rugo rwawe. Siko bimeze? Niko biri? Imoto iguhakije kabiri kose, mu mutima wawe nyene wumva ubwoba. Mbonye n'imoto ngo ndayibura cyane. Imana imbwiye ko urupfu haravuye ikiriyo mu rugo rwawe. Kandi iki kiriyo cyagizwe n'abantu babi, nibo bari bateguye ikiriyo kugira ngo ugume mu marira, kandi barashoboye gukora ikintu kibi cyane, barabateranya mu rugo, barabateranya. Ubu hari intambara nyinshi zikomeye kandi utabona icyo zivuyeko. Nibyo Imana ishimwe. Imana irabona kandi irakora kandi irakora. Uhereye isaha rero abari barabateranije ngo ntimuhure mu rugo, Imana nkorera kandi yampamagara irasizeho umwumvikano mu rugo mu izina rya Yesu. Urugo rusuye kuba nka kera. Ndategetse abadayimoni basambura urugo bamurekure mu izina Yesu. Ndakuraho urupfu ku buzima bwiwe mu izina Yesu. Ndasamburira amazi umugwanizi mu izina Yesu. Nakubita samangetegete ya shetani mu izina Yesu. Ubushobozi n'imbabazi n'amahoro n'ubugisha bibe kuri we. Ntugasubire kugira ubwoba. Imana itanze umugisha mu rugo rwawe. Haleluya. Haleluya. Mu gihe cyawe hari igihe cy'Imana, ariko nawe ukwiye mu gihe cyawe uri kurakora iki? Mu gihe cyawe hari icyo ukwiye gukora mu gihe cyawe. Mu gihe cyawe no kuguma mu mugambi w'Imana, mu gihe cyawe no kuvugishwa. Haleluya. Kuvugishwa, ukavugishwa ku mahanga. Mu gihe cyawe no kuguma mu buntu bw'Imana, mu gihe cyawe no gukorera Imana mu gihe cyawe. Haleluya. Imana nishimwe. Yosuwa yarakoreye Imana mu gihe ciwe, akirangiza amahoro, aja mu Kanyabisirayeli inyanja itukura hamwe na Mose barataha. Yosuwa yarahagaritse izuba mu gihe ciwe, aravugishwa izuba rica rihagarara mu gihe ciwe. Wewe uri kuravuga ibiki mu gihe cyawe? Imana idufashe cyane. Niko ndavuga mu gihe cyawe. Dawidi mu gihe ciwe aragwana intambara arazinesha, akura agasuzuguro mu Bisirayeli, yica Goliyati aramurambika. Mu gihe ciwe aravugishwa n'Imana, Abisirayeli baronka ijambo. Mbega mu gihe cyawe umuryango uriko uratera imbere, mu gihe cyawe abantu bariko barakizwa, mu gihe cyawe uriko urakura agasuzuguro k'abadayimoni mu muryango wawe no mu rugo rwawe no muri famille, mu gihe cyawe gira icyo wokora. Haleluya. Mu gihe cyawe aririmba, mu gihe cyawe asenga cyane, mu gihe cyawe avuga ubutumwa, mu gihe cyawe afasha abagwaye, mu gihe cyawe gororoka, mu gihe cyawe vugishwa. Yaba watumva watera haleluya. Mu gihe cya Samweli, haleluya, yarabanuye abantu. Samweli akorera Imana, yumvira Imana. Mu gihe cya Nehemiya akoreshwa ibikomeye, arubaka Yeriko yari yarasenyutse, bari mu gahinda mu magorwa. Nehemiya arahaguruka arasenga, asubiza agateka mu muryango w'iwabo. Nawe mu gihe cyawe Imana yari yaraguhagurukije kugira ngo usubize, ni wewe wo gusubiza agateka mu muryango. Ni wowe uzotuma abantu bamenya Imana, ni wowe uzotuma abantu bakizwa neza, ni wowe uzotuma abantu basenga, ni wowe uzotuma abantu bakizwa. Haleluya. Mu gihe cyawe haguruka, bambara urwanda mu kurondera Imana no mu gukorera Imana. Mu gihe cyawe mbonye umuryango wawe ukijijwe wose. Bakijijwe. Mu gihe cyawe Imana iramukorera igitangaza. Irakoze ikintu utari bwabona. Hari ikintu utari bwabona ugiye kubona. Mu gihe cyawe uzotanga amashimwe menshi, kandi mu gihe cyawe hariho abadayimoni batsinzwe, kandi mu minsi iheze bari bahagaze, ariko kubwo gusenga kwawe baratsinzwe.
kandi umuryango wawe cyane cyane ku bana bava mu nda yawe bazoba abantu bakomeye kandi buvuye mu mugisha wawe mu gihe cyawe. Haleluya. Mana nishimye. Haleluya. Ubusaza bwawe mbonye ubusaza bwiza cyane kuko mu gihe cyawe uriko urakorera Imana. Haleluya. Imana irambwiye ngo mu gihe cyawe cyo gutahuka Imana iguhaye ijuru. Tapasi. Ratakabasi. Retekerabasi. Pakarobos. Tokabasi. Haleluya. Prophesy. Turabugishwa cyane duhagarike. Yewe tera haleluya. Hari igihe cy'Imana. Kandi mu mugambi w'Imana igufise ko mugambi mwiza. Haleluya. Haleluya. Uziko Imana iriko iratanga amapromesa. Haleluya. Iriko iratanga amasezerano n'ukuri kose. Haleluya. Yewe haleluya. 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 Yewe haleluya. Yewe haleluya. Pesike lote mene time tuterebe sike mene te. Mugihe cyawe pasika yaguhaye urubyaro n'uhora habikuze. Haleluya. Turavuga cyane tureke. Tuvugisha cyane tureke. Haleluya. Tabaro sike lote mene time tutekerobo sike. Haleluya. Imana iri ku kazi. Imana nishimwe. Imana nishimwe. Imana nishimwe. Oya haleluya. Lote pese mene time tutekerote pese ke tuteke mu izina rya Yesu. Imana mporera, Imana y'amahoro, Imana itananirwa, Imana ibirema ikabisohoza, Imana irambwiye ngo amarira umazemo igihe arahagaze. Arahagaze. Imana irasize inzira irakwiruye kandi guhaya agateka kandi ngo uzoyigumeko kandi ngo niwayivako nayo izokuvako kandi ngo niyo yatumye bigenda gutya kuko ngo hari icyo yirondereye. Mu gihe cyawe Imana irakwiruye iguhaye umunezero. Besi tutemene kandi tute ariko tuvugishwa cyane tureke. Haleluya. Tuvugishwa cyane tureke. Baba bantu mbona harimo abantu b'abanyamugisha. Baba bantu mbona harimo abantu b'abanyamugisha. Haleluya. Haleluya. Torabasike tutemene ta. Yasuye kuvuga ngo niyo yamutoranije ngo kandi niyo yamutoranije. Kandi bavuze ngo nizoguta. Kandi bavuze ngo niyo yo kurwana intambara zawe. Kandi bavuze ngo ntutuze tuza ureke guhagarika umutima. Kandi ureke kwiyumvira ngo mbega bizogenda gute. Ibyo uri kuriyumvira ntavyo nzi ariko Imana iraje gukora. Iravuze wa mugabo we ngo uhereye isaha Imana iri kumwe nawe mu byo ukora. Ariko iravuze ngo nawe yiha umwanya ukwiye wo kuyegera. Iravuze ngo itandukanye n'abagenzi babi. Iravuze ngo witandukanye n'ibintu bitayihimbara kuko igufise ko umugambi mwiza. Iravuze ngo witandukanye n'ibintu byose bitayihimbaye kandi ngo urabizi na wewe hari ibintu bigucira urubanza mu mutima. Iravuze ngo hagarika ibyo byose bigucira urubanza mu mutima wemere ugororokera Imana. Hama Imana nayo ngube mu ruhande rwawe igire neza umudamu wawe igire neza abana bawe hanyuma nawe igushire hejuru. Ivuze ngo ikugize umutwe mu muryango wawe. Rapasipota ariko tuvugishwa cyane tureke. Haleluya. Ngo iragutoranije kandi ngo yagutoranije kuva kera kandi ngo nezezwa n'umutima wawe kandi ngo kubw'imbabazi no guca bugufi kwawe ngo iherezo ryawe ribaye ryiza. Iravuze ngo kubw'ivyo uzabame hafi yawe ntuze wivange n'ikintu na kimwe. Kandi iravuze ngo kubw'ivyo hari ikimenyetso igiye kuguha mu minsi izoza kizokwereka yuko ari Imana ikoze kandi ngo mu bintu bitatu uzoyisaba
kimwe kizoza imbere y'ibindi. Haleluya, haleluya. Ariko hari umuntu ari hano ngo atere haleluya. Yewe tuvugishwa cyane tureke. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Umuntu ari hano atunze icyubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya. Mu gihe cyawe Imana yakugize umugisha. Mu gihe cyawe Imana yasizeho umuhezagiro. Mu gihe cyawe Imana yaguhaye kuganza. Mu gihe cyawe Imana yaguhaye ubushobozi. Mu gihe cyawe Imana yaguhaye kugwira. Ndatura kugwira mu izina rya Yesu. Ndaje mu mpemu yo kugwiza ibyari byanaze kugwira. Haleluya, haleluya. Toposike rotemene tuterobosike. Ndagomba gutangura kugwiza rero. Nkorere mu mpemu yo kugwiza. Manure ngwiza. Komwenga mucha mwese ndabahera ko ngwiza. Ko bitakunda. Reka ndabikore muri rusange basi. Kuko mbona umenga byoba byiza ko nohera ku murongo. Ariko nibishoboka mwese sinobaheza nta n'utugubo mfise. Kuko nkeneye ko mugwira. Nkeneye ko numva impemu yo kugwiza ibintu. Impemu kugwiza ibintu. Impemu yo kugwiza ibintu. Haleluya. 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 Impemu yo kugwiza ibintu. Yahereye ubushobozi bw'agakiza. Yaduza abantu mu buryo bw'agakiza. Ndabasubiyemo. Ndaduza abantu mu buryo bw'amasengesho. Gwira. Reka amasengesho agwire muri wewe. Reka ijambo rigwire muri wewe. Reka agakiza kagwire muri wewe. Reka iyerekwa rigwire muri wewe. Reka gutera imbere bigwire muri wewe. Reka kunesha bigwire muri wewe. Reka ubushobozi bugwire muri wewe. Reka ingabire bigwire muri wewe. Reka mpemu yera bigwire muri wewe. Ndagwiza impemu y'Imana mu buzima bwawe mu izina. Gwira. Ndategetse guhera isaha. Ntugasinzire udasenze. Ntugabyuka udasenze. Ndategetse guhera isaha. Inzuzi z'ubugingo zidudubize mu barepatase. Ndagwiza mu izina rya Yesu. Ndagwiza ubugororotsi mu bantu. Gwira, akira kugwira. Akira ubugororotsi. Akira amasezerano. Akira ijuru. Akira guca bugufi. Akira kwihana. Akira kwatura ibyaha. Akira guhera ibyaha. Akira kuvana n'abagenzi babi. Ndagutandukanya n'abagenzi babi. Birukana abagenzi babi. Birukana abahanuzi babi. Birukana inshuti mbi. Birukana imiryango mibi. Ndayitandukanya nawe mu izina. Hari abantu bari mu bugaragwa. Niko ndumva mpemu yera ariko arabaduza ku zindi ngazi. Icyitonderwa wowe usambana, hagarika gusambana kugira ugwire muri mpemu yera. Icyitonderwa wowe uri kuranwa inzoga n'ibintu biboraza bikomeye cyane, hagarika ibyo bintu. Mpemu yera agomba kukuduza. Arakudungisha mu izina. Rotemene tuteke robosike. Hari abantu bapagururiwe ingabire n'aka kanya nyine. Bapagururiwe ingabire akiri ingabire yo kurota neza. Akiri ingabire yo kwerekwa. Akiri ingabire yo kwihangana. Akiri ingabire y'amasengesho. Akiri ingabire y'iyerekwa. Akiri ingabire y'intsinzi. Akiri ingabire yo kunesha. Akiri ingabire y'igikundiro. Akiri ingabire ya mpemu yera. Nuko bwiza bw'Imana bukabururuka. Opsiyo y'ijuru rikururuka n'ukuri kose. Amavuta y'Imana arurutse. Haleluya, haleluya. Numva ijuru ryatugendeye umunsi. Turi mu yaduhaye
akanwa ngo tuvugishwe kandi tuvugishirizwe ku mahanga tuhereye ku ihanga rya repentance tuvugishirizwe ku ihanga rya repentance tuhereye ku ihanga rya repentance haleluya haleluya papasi kero temene tutekero bosi haleluya Imana yahagurukije abantu bakomeye bo hanze utaruzi baje gushakisha izina ryawe haragiye kuronderwa n'abashinwa barahaje abashinwa kandi baje kukurondera ndabona n'abandi barahaje hariyo n'abagiye kuronderwa n'abantu hano muri iki gihugu kandi bagiye kubabera isoko y'umugisha yavugishwa ku buzima bwawe hari imiryango yuguruye hari imigambi wari ufise proje ndende cyane utabona izoca utabona n'ingene bizogenda utabona ingene bazogusinyira utabona iyo bizoja Imana iracishije hayo maproje ariko vugishwa cyakendeke apasike lotepe tuteke ariko Mana yo mwijuru haleluya haleluya oya haleluya ndavugishwa ku bintu uriko urakora byahora bisubira inyuma biragiye imbere yavusishijwe kuri ivyo reka bitere imbere mu izina rya Yesu reka bitere imbere mu izina rya Yesu ndatera imbere bijya bike wari ufise ndavyagura kuko twahawe ubushobozi bwo kumugwiza ndabigwiza mu izina rya Yesu twahawe umugwisha mu kanwa twahawe umugwisha mu biganza vyacu haleluya Imana yakugwishije ivyo wari waratakaje ndabigusubije ibihe ntandabotetse cyane irabikwijije irazanye umugwiza akira umugwiza mu izina rya Yesu vugishwa cyane ndege reka ngaba amasaha ndayarabe ndagiye kuvugishwa n'ukuri ko yewe haleluya iguhaye ubuzima bushasha kandi iguhaye igikundiro ntusubire kwiraba wari warazwe ariko mu gihe gito ugiye gukundwa abadayimoni bari barazibiye ubuzima bwawe irabakuyeho wari mu marira ngo uraja hehe ariko Imana iraciye inzira ugiye kugira igikundiro mu miryango ugiye kugira igikundiro ku kazi ugiye gukwiriya haleluya haleluya ariko vugishwa cyane ndeke yewe ninde muntu mw'iyi minsi hano muri iki gice amaze iminsi yumva mu kirenge hamurya ariko tuvugishwa cyane turebe Mana yo mwijuru Mana Imana hari ikintu ikoze ku mugabo wawe irakoze ikintu kandi kizokunezera irakoze ikintu kandi wari umaze iminsi umengo uri mu ngorane zikomeye cyane muri iyi minsi Imana yakoze ikintu gishasha irabikoze kandi umugabo wawe ndamukeneye kugira ngo amubwire icyo Imana igiye gukora tudoze icubahiro c'umwami Yesu haleluya yewe ndavugishwa cyane mpagarike uzi ko hari ikintu Imana igukoreye wewe irakuyeho umutego w'urupfu mbonye hari isanganya ryari rije kandi Imana yakubwira neza koza hano fata kuko kuguru kwawe uko nyene uko hamwe fata ukundi fata ku maguru yawe yose mbere mu izina rya Yesu ndakuyeho imwe mu mbi zagomba kumuca amaguru ndazihagarika ubushobozi bw'abadayimoni y'amasanganya yaramuciye ukuguru ndategeka dayimoni aho waruciye hose ndagushize ku iherezo ubushobozi bw'Imana bugaragara rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu indwi mu izina rya kandi kongera
iminsi yo kubaho kandi hari ibintu byari bimaze iminsi bitagenda neza muri iyi minsi ariko Imana irambwiye ngo bugiye gucamo. Haleluya. Wowe yaguhaye umugisha utera haleluya nini cyane. Haleluya. Ariko mvugishwa cyane mbete. Haleluya. Twari mu mpemu yo kugwiza no kuri kose abakozi b'Imana baturutse muri mpemu yeje. Reka saba abadiyakoni bahagara. Ngomba ndabavugishwe ko nawe. Abadiyakoni bose hagarara. Shira ibiganza hejuru. Mu bushobozi bw'Imana yampamagara. Ndavugisha abantu ku rundi rugero mu buryo bw'impemu mbere no mu buryo bw'umubiri. Uri Imana amasezerano. Bibise kerote, rata pasa kerote menetu, rite perserote. Ndabadugije mu izina rya Yesu. Ndabadugije mu izina rya Yesu. Ndabadugije Imana yampamagaye yashize imbere y'ihanga nk'iri ikandishira imbere shanga nk'iri ndatura gutera imbere kuri bo mu byose mu izina. Reka abantu baronka amafaranga baronke mpemu yera. Ndabadugije mu ngabire. Parose keretesi murashobora gutera haleluya mbonye hari amakadomo hawe kandi mu minsi ya vuba hari abantu bashimye Imana irungura imiryango mubwo buryo bubiri. Hari bamwe bari bazazaniwe bariko baribaza ngo baraja he, bariko bibaza ngo barahika abana, bariko bibaza ngo biragenda gute. Humura, Imana iratubuye iraciye inzira. Tapasike Imana irapakuruye irabahereye ko rapasike ritape raisi mene tu ritape robosi. Humura, ntuzopama n'isoni warakoreye Imana. Humura, ntuzomaramara warakoreye Imana. Iyo wizeye niyo kwizigirwa iraje kugushigikira. Imisozi waduze, amarira mwarize, amajoro mwashwaye, musengera abandi, Imana irabyibutse. Amakamyo arapakuruye arabahereye ko akiri ingabire zo mu buryo bw'impemu. Subira wongerezwa amasengesho akiri iyerekwa ryari ryarakamye. Akiri ihishurirwa, akiri ijambo muri wewe, akiri ijwi ryo mu mutima, akira lote pesi. Murashobora gutera haleluya. Turaduza abavuga butumwa taparisi kelote ratakebesi ratakarabasi rekebesi ribisike lote mene taimi tuteke robosike takarabasi. Fata Bibiliya zanyu lote pesike mene taimi tu. Mu bushobozi bw'Imana nkorera, Imana y'amasezerano, Imana ikora ibitangaza n'ibimenyetso. Muri bwa bushobozi wampa ubutunzi bwabo buri mw'ibi biganza, umugisha wabo uri mw'ibi biganza, icyo bazokora kiri mw'ibi biganza, gutera imbere no kururanirwa biri mw'ibi biganza. Ndahezagiye ibiganza byabo, ndahezagiye imitima yabo. Shira ijambo mu kanwa kabo, shira kuduzwa mu ijambo, reka ijambo ribe muri bo rigwiriye. Shira ubuhanuzi mu kanwa kabo. Ndabadugije ibiganza byabo, ndabihezagiye. Uwo bazobirabisha kakire, uwo bazobirambika amatabagwe, ndabasengeye bambika ubwiza bw'Imana mu maso yabo. Akanwa kabo kakire kurema icyo kazovuga kabamo igitangaza. Ndabaduza muri mpemu, ndabaduza no mu buryo bw'umubiri. Ndabavugishwa ko mu buryo bw'impemu, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'ijambo, mu buryo bw'ingabire. Akira kugwira mu izina rya Yesu. Murashobora gutera haleluya. Tapasike rakapasike roteke ndavugishwa cyane ndeke. Tapasike rote reseke robo tekerebesike tuteke meneta rabasike rote tupisike roteke rabasike meneta imitu tuteke meneta imitu rabasike robo. Abana b'inyuma babaye ab'imbere, abari umurizo babaye umutwe, abibagiwe baributswe, abasubijwe inyuma barasubijwe imbere, abatawe n'abantu Imana irabibutse, abiyahebwe n'imiryango Imana irabatabaye. Imana irukanye umwumvuri w'ukurindwa. Ariko mvugishwe cyane mbete, Imana irakinduye amasezerano. Hari ibyo abantu bari barakuvuze ko Imana ikugize ihanga
rikomeye ariko urabyumva dutere haleluya. Sikelote mugishwe cyane ndeke papa sikelote niko ndazunguruka yariko yari imbere yawe icumo ya mbere papa sikelote lesa tu ndavugishwa ku buzima bwawe amagwara yarakononye niko ndayazunguruka urubyaro rwari rwarumaze wari rwarabuze ku buzima bwawe niko ndabuzunguruka akazi kawe kari karaboswe niko ndakazunguruka papa sikelote ndazunguruka yariko hari uruhome rugiye gusenyuka papa sikelote papa imbere yawe bisenyutse yabonye imisozi yari imbere yawe yugurutse yabonye inzira zari ziziriye zugurutse ushobora kutabyemera mugabo hari ikimenyetso Imana itanze iyi ndwi y'amasengesho ugiye kubona ikimenyetso iyi ndwi y'amasengesho urakira ikimenyetso iyi ndwi y'amasengesho akira ikimenyetso nukuri kuhora hari ikimenyetso cy'umugisha ugiye kubona nukuri kuhora hari telefone y'umugisha ugiye kubona nukuri kuhora hari umugisha ugiye kwakira imodoka iraje gupakurura ikamyo iraje gupakurura akira amasezerano yawe Imana iraje gukora ibyari byarananiranye ariko